Dega sa ai hlăm drei pla bang. Čuang čơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ lăn leh lăn. Lăng kơ čăm gru mơs. Mông anei kơ mei kơ lŭm bi bang mĭt wa, ană tring plei pla khăp jing mĭt anei mei mdah hŏng klei yăl dliê. Yuadah kơ tơlơi arăng mă tŭ jum mnuih anih čar Thái Lan anei mâo lu kơ tơlơi rŭng răng leh dơ̆ng hŏng klei čar arăng mâo mŭt tơma. Blung hlâo lĕ tơ ih ƀuh leh kơ tơlơi ƀing Yuăn ruă ruê ñu pơhil, pơjŭ ñu sui thŭn leh kơ bruă tŭ jum mnuih arăng ƀlŏr kơ tơlơi hrăm ar. Yua anăn Dega News anei mthưr kơ brei kơ ană ƀuôn sang ta brei ta thâo klă bi păng bruă ta dôk anih dôk kdăp čar Thái Lan anei. Tơlơi pơhing lĕ mâo bruă, pô mă bruă tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng mâo mă bruă hŏng anih, djă bruă, dôk anih čar Thái Lan mâo ñu iâu trợ giúp pháp lý. Yua anăn ñu mâo bruă yua hŏng tơlơi lĕ kơ tơlơi hriă tơ ñu anei ih ƀuh kâo tlaih čŭn mơ̆ đuč ñu yua dah ruê. Ƀuh mâo mông ôh, yua mông mei pčah anăn lĕ kơ ƀiă mnĭt đĭ čang tơ ah, anăn brei ih thâo. Yua anăn kơ tơlơi tŭ jum mnuih kiăng nao anih tal tlâo, Canada, hoặc Mỹ, hiưm pă ñu. Anăn anei sơkơi ti ñu Nguyễn Thắng anăn lĕ hŏng tơpul Yuăn ñu anăn ñu iâu tổ chức Voice, mâo kơ tơlơi rŭng răng yua kơ hlâo dih, ñu pơđai mnuih, ƀu djơ̆ mnuih knap ôh. Mnuih jing tơlơi rngai đuč, pơ mnuih knap tơlơi dôk lĕ. Yua anăn hơnei ñu brei tim tui duah sem klei, klei hlăm hrăm ar. Leh dơ̆ng kiăng thâo knar, leh dơ̆ng hŏng klei djŏ klei kơ kal. Yua anăn ñu mâo bruă hŏng klei sĭt nik tơ ñu, mâo klei rŭng răng, mâo klei pơƀuah tơ ñu ară anei. Yua anăn ta ƀuh tơlơi anei mĭt wa. Tơlơi ñu ƀu djơ̆ čô tơ ñu ôh. Lu kơ ayŏng adei. Knŏng djuai plei pla ta anăn dôk anih čar Thái Lan sui thŭn leh. Yua hiưm pă lĕ ƀu dưi tơbiă ôh. Yua tơlơi anei arăng ƀing mnuih pơrngao, ƀing ñu iâu, ƀing mâo prăk anăn lĕ ñu lợi dụng mông cơ hội. Ñu dôk rngai đuč. Samơ̆ ñu tui nao Canada, ƀiădah nao čar Mi. Ñu lĕ arăng mâo tŭ juă ôh, ñu mâo anih Việt Nam, rê ƀă anei dua hrei tlâo hrei ñu tui nao čar Mi yơh. Yua anăn hơnei arăng ksem klei, tơlơi hrăm ar, mâo sĭt nik lŏ mơh. Leh dơ̆ng sơkơi tui hŏng ông Nam Lộc anăn lĕ, dua ñu Nguyễn Đình Thắng, ta hmư̆, ta ih hmư̆, tơlơi yơh ruê kâo mă lăng yŏng đuč mĭt wa, brei ih hmư̆. Hiưm pă lĕ, tui sơkơi ông Nam Lộc anăn lĕ, ñu trŭn lĕ mơ̆ng anei pơ anăp, hiưm pă tŭ jum. Săm tơlơi tŭ jum anăn lĕ, kiăng, hiưm pă ñu lĕ, kiăng tŭ jum mnuih ƀing mâo hrăm ar đuč. Ƀing dôk quy chế tị nạn, anăn ñu lĕ. Pơ ñu yap ƀing thuyền nhân lĕ, sui thŭn leh dôk ƀơ anei đa 20 thŭn, đa 30 thŭn. Ƀu mâo hră quy chế ôh, hră tị nạn ñu lĕ arăng kŭp leh. Jing ƀu mâo tŭ yua ƀơ anăp anăn, yua hiưm pă tui pơtlaih ñu lĕ. Yua anăn mĭt wa. Anăn mei brei ih mâo hmư̆ ƀiă mnĭt kơ tơlơi ñu yăl dliê anei. Mĭt wa. Voice. Và Voice đã hứa sẽ đưa họ đi và cuối cùng họ bị kẹt lại. Là trong đó nhiều hồ sơ, nhiều trường hợp đã nộp hồ sơ với Voice. Nhưng mà ở đây quay trở lại cái chương trình mà định cư Welcome Corps đó, tôi mong rằng Nam Lộc sẽ không hứa hoặc là làm cho đồng bào, những cái đồng bào mà bị bỏ rơi như vậy hiểu lầm rằng họ sẽ đi được theo chương trình Welcome Corps. Không đi được. Bởi vì chương trình Welcome Corps là chương trình bảo lãnh tư nhân của Mỹ đó, nó vẫn đòi hỏi phải có quy chế tị nạn của Liên Hợp Quốc và nó vẫn đòi hỏi phải chờ Liên Hợp Quốc chuyển hồ sơ qua Mỹ. Čơ anăn ih ƀuh yơh, kơ tơlơi hiưm pă ruă ruê. Ñu kiăng bảo lãnh anăn lĕ, kiăng ƀing tŭm ƀơi tơlơi hrăm ar đuč mâo tui bảo lãnh. Pơ ară anei ñu iâu ƀing thuyền nhân lĕ ƀu mâo hrăm ar ôh, jing bất hợp pháp yơh. UN ƀu đăo lĕ mơh, hiưm pă tui bảo lãnh lĕ. Yua anăn ñu ruê lĕ sơkơi ông Nam Lộc anăn lĕ. Rê kơ tih anăn lĕ mâo mă mâo tŭm leh tơdah kơ tơlơi hră mâo jing čar Mi tui bảo lãnh tŭm ƀing mâo hrăm ar. Pơ ƀing ƀu mâo hrăm ar ñu ƀu tui bảo lãnh ôh. Pơ anăn ñu dôk črông sai kơ tơlơi ruă ruê anăn lĕ. Ƀing ƀu mâo hrăm ar hiưm pă kiăng ngă. Yua anăn ară anei ñu dôk bình luận tơ ñu sơkơi anăn tơña kơ anăn rê dơ̆ng tơ ñu. Yua ñu lĕ mâo ƀuah tơ̆ng kăp ñu pô. Nguyễn Đình Thắng hăng tơpul ông Nam Lộc. Anăn tơ̆ng kăp mơ̆ dơ̆ng. Thì Mỹ mới bắt đầu chuyển cái hồ sơ đó cho cái nhóm bảo lãnh. Thành ra không cách chi mà những đồng bào cựu thuyền nhân, cựu bộ nhân bị bỏ rơi mà có thể đi theo chương trình Welcome Corps. Là chớ, mong rằng Nam Lộc chớ có đưa chương trình đó ra nhá nhá để mọi người hiểu lầm rằng họ sẽ được giải quyết đi định cư theo chương trình Welcome Corps. Nói như vậy chẳng Khác nào rằng chuyến đi này của MC Nam Lộc và qua Thái Lan không giải quyết được vấn đề sau chuyến đi hay sao? Vì cái chương trình như tiến sĩ nói rằng là không có qualify, không có đủ tiêu chuẩn để mà đi vào những cái chương trình đó vì không có quy chế tị nạn, thưa tiến sĩ. Là đúng, nhưng nó có một cái biệt lệ thế này, cái chương trình định cư tị nạn theo bảo lãnh tư nhân của Canada, nó có một số trường hợp biệt lệ mà không đòi hỏi quy chế tị nạn của Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc. Một số rất nhỏ thôi. Thực sự Mỹ cũng có cái chương trình như vậy nhưng họ không có phổ biến ra ngoài. Mỹ còn ít hơn. Nhưng mà nó vẫn đòi hỏi Sở Di trú Canada hoặc Sở Di trú Mỹ phải phỏng vấn quy chế tị nạn của cái người mà nộp đơn. Thành ra vẫn trần ai, vẫn phải chứng minh. Mà những người mà ở Thái Lan suốt đó, thì rất khó để chứng minh. Bởi đâu có về Việt Nam để bị đàn áp gì đâu mà nó sẽ chứng minh ra tôi sẽ bị đàn áp. 30 năm sống ngoài Việt Nam thì lấy gì để chứng minh? Cái đó rất khó. Thành ra đó cũng không phải là giải pháp. Tuy rằng nó có cơ hội nho nhỏ đó, thì mình cũng sẽ ráng thử thôi. Thì đấy cũng là một cái đề nghị mà tôi đề nghị với Voice Canada. Yua anăn ih ƀuh leh kơ tlei ruê Nguyễn Đình Thắng hăng tlei yăl dliê pih păng bruă, tŭ ƀing tŭ pơ anei sui thŭn leh. Anăn ñu kiăng mă tin Yuăn yâo mới nhất, kiăng brei arăng tŭ jum mă bruă hăng tlei ngă brei hră mơar kiăng mâo tin mới nhất. Pô mâo tin mới nhất dôk ƀơi anei nă 20 thŭn, nă 30, hiưm pă thâo krăn mâo tlei phrâo lĕ. Mâo anih lăn čar Việt Nam arăng tŭ juă lĕ. Yua anăn tlei anei tleh kơ ƀing mnuih tŭ sui ƀơi anei, yua tlei ƀu mâo tin tức ôh, mâo anih lăn čar Việt Nam. Hlei tŭ juă kơ ñu, ñu mâo bằng chứng ôh jing. Yua anăn pih păng ayŏng adei ƀuôn sang ană čar kmar ta lĕ. Wăt Yuăn, wăt Jrai pih păng bruă. Ta khăm mâo tlei phrâo. Hăng tlei dah hră mơar ta arăng kŭp anei. Ƀudah ta ka ƀu mâo tlei hră mơar ôh, tlei arăng ngă sat ôh. Anei dih lĕ ta khăm mâo bằng chứng. Mơ̆ng plei pla dih arăng ngă sat. Tăp năng lĕ čăm piêng knŏng djuai ta, tăp năng arăng truy nã ta, tăp năng arăng kĕč rup ta, lu mta tlei anăn kah arăng thâo jum. Si mă bruă djru bi kơ ta tlei mâo hră mơar mĭt wa. Tơdah amâo hră mơar hiưm pă. Jing dôk ƀơi Thái anei, ƀơi kiăng ih ƀuh, ih ƀuh tlei arăng ngă sat hiưm ñu thâo lĕ. Yua anăn tlei anei tleh mĭt wa, anăn krăp mơ̆ dơ̆ng tlei Nguyễn Thắng hăm pơhiăp hăng tlei bình luận ƀĭng skơ anăn. Là hãy thử đưa một vài gia đình không có quy chế tị nạn vào cái chương trình biệt lệ của Canada mà không đòi hỏi cái quy chế tị nạn của chính phủ, của Cao ủy tị nạn Liên Hợp Quốc, nhưng mà vẫn đòi hỏi cái quy chế tị nạn của chính phủ Canada phỏng vấn. Thì cứ đưa thử một ít gia đình vào đó xem sao. May ra thì đấy là cái giải pháp bên lề, kiểu đi ngã tắt đó, mà chúng tôi cũng có đề nghị. Thành ra ông Nam Lộc làm được cái chuyện đó chứ phải không? Phải quay về nói với Voice Canada, tiền gây quỹ còn đó. Cái số chỗ định cư như là anh Lân vừa mới nói, 34 người đi rồi, có được 50 chỗ, thì vẫn còn 16 chỗ. Thì hãy ưu tiên cho những người bị bỏ rơi. Đưa vào đó một số trường hợp tuy rằng chưa quy chế của Liên Hiệp Quốc, nhưng mà sẽ được phỏng vấn bởi Sở Di trú Canada để họ cứu xét quy chế tị nạn theo tiêu chuẩn của Canada. Nó sẽ khó khăn, có thể không lọt qua được, nhưng mà vẫn cứ phải thử. Thì đó là trách nhiệm của ông Nam Lộc. Yua anăn lĕ, anei ƀuh leh kơ tlei yăl dliê mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang hăng tlei ƀu mâo quy chế ôh. Hiưm pă lĕ, samơ̆ ñu tui thông qua kơ tlei khăm lông lăng, kơ tlei chính phủ Canada khăm phỏng vấn ti ñu. Tui ƀu tui ka thâo krăn anăn lĕ leh, samơ̆ pih păng khăm lông lăng kơ tlei anei. Yua dah dôk ƀơi anih Thái Lan anei lĕ, ƀu Liên Quốc ƀu chấp nhận kơ ñu tlei mâo hră mơar hăng đậu quy chế ôh jing. Yua anăn tlei anei lĕ jing arăng lui ñu ƀơi leh. Yua anăn hă anei kiăng kơ ti ñu, tơbiă đuĕ mơ̆ng anih čar Thái anei hiưm pă ñu ngă. Anăn anei kiăng knŏng chính phủ Canada yơh, yua chính phủ Canada lĕ ñu tui kơ người ñu iâu khẩn cấp. Tlei tlan arăng kiăng mă anei mơ̆ng hlâo truh anei mâo hră mơar anei kiăng tŭ jum kơ lĕ ti ñu anei hiưm pă ngă. Anăn anei khăm lông lăng. Ñu anăn ƀu djŏ mơ̆ng ñu, khăm lông lăng ñu tui mơh. Khăm chính phủ Canada khăm phỏng vấn ti ñu. Brei chính phủ Canada cấp quy chế kơ ñu dơ̆ng. Anăn kah ñu tui nao, hă ƀudah ƀu dưi nao. Samơ̆ tlei anei mâo mơ̆ng ñu khăm kiăng knang bi mă ñu lĕ kiăng mâo quy chế Liên Quốc, ƀu dưi nao dơ̆ng. Yua anăn kơ mơ̆ng. Một, xem nào. Khán giả AT nói là anh Lân có thể phỏng vấn Nam Lộc được không? À, câu này thì cho tôi. Tất nhiên, MC Nam Lộc thì tôi cũng đã có từng phỏng vấn vài lần về liên quan trực tiếp về cái vấn đề này. Và tôi nhớ không lầm thì chính MC Nam Lộc, ông có nói rằng là nếu mà ông thấy được có sự gian lận của Voice thì chính ông sẽ là cái người đích thân đứng ra tố cáo chứ không phải ai khác cả. Cho nên có lẽ chính vì như vậy cho nên là tiến sĩ nói rằng là trong cái lần này mà tiến sĩ gửi thư ra hỏi như vậy mà chỉ có ông Nam Lộc lên tiếng trả lời, đó cũng có thể là đó một cái biểu hiện của cái sự làm việc minh bạch hay không, thưa tiến sĩ? Tôi mong là như vậy, bởi vì ông Nam Lộc hãy còn ở Thái Lan. Dạ. Còn ở Thái Lan đến ngày thứ sáu này, thì chúng tôi mong rằng Nam Lộc thứ nhất là hãy gặp các thuyền nhân như mình đã tuyên bố. Các thuyền nhân mà đã nêu vấn đề, họ có chứng cứ, họ có thông tin. Cũng có những thuyền nhân khác họ không có thông tin. Nè, nghe nói sao thì họ nghe vậy, hứa sao thì họ tin vậy. Nhưng mà có những thuyền nhân họ theo dõi, họ năng động hơn, họ thu thập thông tin, thì nên gặp những người đó. Và sau đó hãy Yua anăn ih hmư̆ leh mĭt wa ing tơ ƀuôn sang anei hlâo bi mông leh pap ñe kơ bi bni kơ bi păng tơ ih hmư̆ anăn kiăng tôm klôm mrô sa. Kiăng dŏ quy chế tị nạn Liên Quốc arăng tui tŭ čum mơni pnăp. Tơdah ƀuh mâo dŏ quy chế ôh, ta ƀu thâo pơhiăp ƀuh mâo bằng chứng brô ôh, sĭt leh anăn tlei rngôt kơ ta pô. Tlei ñu ruê anăn lĕ jing tlei kơ Yuăn mdah anăn lĕ ñu ruê dăng tơpul thuyền nhân hlâo dih, đa 20 thŭn, đa 30 thŭn leh, tơ pơ Thái anei ƀu tui nao ôh. Knŏng mnuih pơkŏn đĭ tui nao. Yua tơ anăn ñu mpă, ñu tŭ pơmĭn dăng ñu bình luận tơ ñu anei gah tổ chức Voice hăng Nguyễn Thắng anei, tiến sĩ Nguyễn Thắng anei lĕ. Ñu pơhil dăng tơ ñu, pơđing dăng tơ ñu. Jing hiăm pă lĕ ñu pơđing lĕ ñu pia mnuih tŭm hlâo anăn lĕ, tổng số anăn lĕ mtô ñu 30 gia đình. Săm 30 gia đình anăn lĕ ƀu djŏ ôh ƀing mnuih thuyền nhân tŭ sui anei, ƀu djŏ mnuih mkăn soh. Yua anăn ñu dôk bình luận pơđing dăng tơ ñu yơh anei. Ñu pơrŭng hăng tlei prŏng, ƀing Yuăn yơh anei mĭt wa. Anăn mông anei mei bni kơ bi păng, ƀing ih krăp dlăng sem, bi păng bruă hăng tlei mei mdleh, Dega News, mthưr ta ƀă anih ta ƀă plei. Mâo mnĭt mông mei ră tlei lu hloh dơ̆ng ayŏng adei ah. Kâo pap ñe, ƀing ta dôk leh tnap tap, wăt ană ƀuôn sang ta tŭ rŭng răng, wăt anih čar Mi dih, kiăng mâo pran jua hăng tlei yŏng gôp gôp, leh dơ̆ng hăng tlei mthưr kơ knŭk djuai ƀuôn sang ta, ta tŭ čum kơ ană ƀuôn sang plei pla ta. Bni ta ƀă anih ta ƀă plei.